Imwenyuro TV. We got you covered. Urazi rero nakwise amasaha ye 3. Je nanje gusa nk'amasanga ngaho. Isasambuwa rero, iyi sasambuwa mama we. Kandi horanje. Mvirizi no munsi ntizidoda mwishwanje. No ewe nushaza ushaka. Nibapanga none atsi. Mama we. Just Ne mugatumba ko batwawe ubu niyo ko bibukiranye. Mugatumba numva ubu mugatumba numva amahema. Baba mu mahema. Oya, hari abimutse, hari abimutse. Abimutse. None hari abimutse. Urashaka ituroro. Umujamana urashaka inzu aha nyene, nimba ushaka inzu y'amateka turayivuga. Yego, aha nyene tujiste nyene avanda murabona nyene tubarya rwangu vyose uraronka inzu urabona nayo nabyo nabwo ni mu nzu. Amakararo amakaro. Byose biracamo. Nawe se nyene imeze neza, bijya bya bwa hanze wapima ibibago ni mu nzu ndani. Wese wese aje amafaranga ndawe. We naco tugaruka. Tugaruka. Hey! Reka nimero tusigira. Akari nkuko mumvurukira rero tuko tuyasangira we nawe. We apanga baramaze kwanza kugenda kwanza buke buke buke. Nuzakima. Ewe. Bakese. Kandi hajya rero tumucira icana. Ariko nabanje nkabona imbona. Aha, ndabonye murembo ndamubonye abona ya ikiyo none ujya mukobwa nawe ubona. None cyane gose. Tena narondeye Kabyonzi kuri telefone yo kuva mu gatondo yazimye. Telefone yawe. Telefone yabuze akabateri wa mukobwa. N'amahera uzakunda kuronka. Amara tubaye ubukomisiyoneri. Ndatwara kwa mukobwa. Tekana. Jewe shaka inzu byihuta. Inzu byihuta kandi ko nkeneye kurara nimutse Konyora. Nk'imisi ibiri. Amviriza we nawe urakeneye reka tuguhe. Urumva rero ukeneye shamba imeze neza, plafond Dubai, ikaro hasi. Umviriza na bwa ni mu nzu ndani. Kandi rero utibagiwe n'agaca busiku. Agaca busiku. Urana mwamba baba mama bamenyereye utuntu tw'utudobo mu nzu ntunyarayo ni mu nzu indani. Ububwira n'ingoga ndekera n'ingoga sisi n'inzu we nayironka. Nyene, mana. Hasi we nawe urabona rero ni aha nyene ugurura nyarutsa. Ngaha, kimeze neza, nta kibazo, nta kibazo. We wavutse kera condition z'inzu vraiment ni totalement plafond Dubai pka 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 mu nzu niwe urasohoka shaka urabevye abantu urupangu rutuje umeze neza. Ego, vraiment ntiwidoga. Eh, ni sauta. Umeze neza. Yego kweli. Asha, bahigereye. Shirika corona we. Bahigereye kabisa. Ni sawa none. Ego, ngumukiriya. Eh? Ah, uyu ni umwe akeneye inzu. Ego, twabaronse niko kazi kacu. Ya, jere ico nabakundira. Ni mugotwa mikorosi. Mwamwari amahera none. Asha, twambwiye avase amezi ane siko? Eh, avasa ameza. Yego. Kandi inzu iri kuri Hehe. Ava hanze. Hehe. Saudia. Saudia. Cyangwa muri Amerika. Muri Amerika, muri Amerika. Ni muri Amerika. Reka rero bivuga, reka rero bivuga. Ukurumva rero. Sawa, inzu je ndayimuha kuko mbona ari umwana ahagaze neza vraiment. Ahagaze neza. Hanyuma ikindi nomuharira. Itegeko rya mbere ngaha ngenderwako. Kirazira gusuma inyama jewe ntari inyama. Yego. Uriko urabyumva? Irya kabiri, kirazira kuzana abahungu mu rupangu, abana uri umukobwa. Wena jesi uri mene. Iryo ni rya kangahe? Rya kabiri. Irya gatatu, nyaba ufise abana, guhera ku mwana umwe niwe yemerewe ngaho. Ufise abandi bana mwana rupangu. Yesu! Irya mbere numvise ngo nta kurya inyama utazi. Ye mwana, mapema. Irya kabiri ngo umwana, abana barenga umwe sinzanye. Ehe, Irya gatatu ngo kuzana abahungu. Yewe, aha mwana. None ndakwaza. Sinkeneye. Ndakwaza ikintu kimwe. Yego, urupangu ni rwawe. Je amafaranga yanje ava muri Amerika. Ni umu fiancé wanje yayampa. Kuko niko ndiga université. None urumva niyaza no kundamutsa kandi andihira inzu kandi n'ishure, sinzomunjiza mw'iyinzu. Oya. Mpamvu jewe amategeko yawe ntayo noshobora. Umviriza, wewe inzira yakuzanye urayizi, utayemeye ehe, genda. Niko bimeze. None erabe, umviriza basi, nta kibazo. Oya, nimugende, nimugende, nimugende. None umviriza aya mategeko. Umviriza, umviriza, ndababariye mwene n'akazi k'iwanyu ntimukazi. Basiga abantu. Oya, abakondition ntayo. Wewe mutavyara, utavyara nuko nyene. None. Umviriza, oya, umviriza. Oya, umviriza, sivyo nacho nacho, umviriza akazi ma avance twari avance twari. Nico tubambara amakoti kubutura. Mutavyara. Umego. Waramotse, mugende. Umviriza, niyo mpamvu utabyara, niyo mpamvu utabyara. Kandi rero.